akk ad s-fiqen, parce que akken d-tenniḍ tban-d fell-as des symptômes, aɛraḍ ɣef wudem-is, même le visage-ines amek yella et tout. Ma faqen-d tura la réaction n widak yellan autour de lui est très importante. Ma teṭṭfeḍ mmi-k, par exemple, la 16 ans neɣ 17 ans, fi ɛuḍ ma ccɣel tqabḥeḍ, tẓifeḍ fell-as, ayɣer i txedmeḍ annect-agi, ccɣel ad tḥeǧǧeḍ, de préférence teḥtawih. Préférence ad s-tiniḍ arwaḥ, wac kayen, qu'est-ce qu'il y a comme problème, c'est machin. Ad k-sṭebṭuben akka tura. Samia. Nadia. Nadia. Acu n ṣṣunat akka? Anwa akka? Samia! Nadia! Llim tawwurt! Samia! Ulac-itent. Ma k-ṭṭebṭuben akka. Aql-iyi! S leɛqel! Aql-iyi! Anwa wagi? S leɛqel! Acu txeṣṣer-agi? Ur k-yesṭebṭiben akka. Swiḍ meqqar ddwa-inem, neɣ ḥala ma teɣliḍ daɣen? Swiɣ-t ɣef ssaɛt-iw. Ɛni ma yewweḍ-d wass-iw d ddwa-yagi ay d-icafan? Yella kra n ddwa uqbel ad ruḥeɣ? Ulac, glu-d kan s weɣrum deg ubrid-ik. I lbesta-nni taqehwit, anda tella? Ur ẓriɣ ara. Ini-as i yemma nettat i yessarden iceṭṭiḍen. Ruḥ a yelli awi-yas-tt-id, attan gar tferṣuḍ d ayen i ssardeɣ iḍelli. Acu ḥedded-itt-id cwiṭ, axaṭer ttuɣ ur tt-ḥedddeɣ ara. I ucenfi-nni ayɣer? Acu ucenfi? Ulac wi cenfen. Imi s-bɣiɣ leṣlaḥ-is, ad tezweǧ ad teg axxam iman-is. Tebɣiḍ-as leṣlaḥ-is, tḥemmleḍ-tt d yelli-k. A lukan i s-tebɣiḍ leṣlaḥ-is, ur tbeqquḍ ara ad s-d-tawiḍ argaz annect-ik neɣ yugar-ik di leɛmer. D ayagi kan i twalaḍ, ur twalaḍ ara ayen nniḍen. Acu ara waliɣ nniḍen? Acu ara waliɣ? Ah, argaz ḥemmun waman-is, aḍar dagi wayeḍ di laxert. Acu-tt n ddunit-agi s-tebɣiḍ? Acu-tt talwit-agi? Argaz d aneɛmar, ur yeẓri ara d acu yesɛa. Yesɛa snat la villat, yesɛa lkuriwat, yesɛa apulayi, ur yeẓri ara d acu i s-d-yessekcam. Ad yesɛu ayen i s-yehwan. Nekk yiwet teqcict i sɛiɣ mačči 10. Meẓẓiyet, ad taɣ tamtilt-is. Ur tettaɣ ara argaz mazal-as ṭurna ad iruḥ. Yah, mazal-as ṭurna ad iruḥ, ha? Eh. Ẓriɣ-t. D nekk ara iruḥen deg uxxam-agi. Ad ffɣeɣ ɛyiɣ deg-wen. Ad isahel point. La yettṣuni? La yettṣuni, meɛna ur d-terri ara awal. Ad d-tafeḍ ur tsell ara kan. Akka kul ass, ma s-teḥwaǧeḍ ur t-tettafeḍ ara. Attan tewweḍ-d. Axir fell-awen. Axir Kamal. Xaled. Ncallah kan ur ɛeṭṭleɣ ara fell-awen. Ara ken-xiḍer i ccat. Deg leɛnaya-m ur yi-d-nniɣ. Ayɣer ma m-d-yessawal waḍu ur d-tettarraḍ ara awal? Ayen ɛni tessawleḍ-iyi-d? Ih, ḥaca ma yella mi lliɣ deg uṭaksi daymi ur s-sliɣ ara. Yerna teẓriḍ belli ur ttruḥuɣ ara alma xedmeɣ-as ttawil i yemma. Ad nruḥ ihi tura, ah? A snat tceṭṭiḍin i tḥareḍ. Muqel, aql-i lluẓeɣ. Si ṣṣbeḥ i la kem-ttṛaǧuɣ. Ad ruḥeɣ ad ččeɣ s leɛqel-iw, umbeɛd syin ma tebɣiḍ ad nruḥ. Ḍebber aqerru. Ad nruḥ ihi. Hay. Ad teffɣeḍ? Ih, ad ffɣeɣ. Sɛiɣ ciṭuḥ n ccɣel, ad t-id-fruɣ, ad d-uɣaleɣ. Sani akka? Cetyu. Faṭima, waqila seg iẓuren-tt-id bezyad-is. A Faḍila, akken ad ɛeddiɣ, ad ttekleɣ fell-am, neɣ? Ruḥ kan, ruḥ. Tanemmirt. Sani ɛni truḥ lalla-m? Mačči d ccɣel-im. Ruḥ, ruḥ, ruḥ lhu d iman-im. Ad kem-icfu Rebbi am ijerbuben. Azul. Azul. Kcem. Ṣaḥḥit. Ugadeɣ ad aliɣ weḥd-i. Ah, berka timuhbelt-nni-inem. Mi ara yella dagi, d acu am ixdem? Yerna teẓriḍ, teẓriḍ lweqt-agi ulac-it. Yeɛni ṭunubil-is atan ulac-itt. Ihi d acu i tettṛaǧuḍ? Ruḥ ali, meqqar nekkni nɛas dagi. Ihi maɛlic, xas ulac-it, yaw ad teddum yid-i. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Ɣef snat tceṭṭiḍin, 2 n ddqayeq ad taliḍ, ad nali yid-m. I lukan ad d-yuɣal ad yi-d-yaf mazal-iyi deg uxxam ad d-iẓdem fell-i, amek ara xedmeɣ? I lukan ad d-uɣalen wid-nni? Ah, ruḥ kkes aɣbel. Ur tqelliq ara, ulac acu tugadeḍ. Nekkni aql-aɣ dagi ad nettɛassa ma yella wi d-yusa. Ur ttagad ara, ruḥ. Axir. Xir. Nora. Acu d-tenniḍ? Ulac d acu d-tenniḍ. Yemma, d acu-t wa? Ay axeṣṣar-iw! Acu yeḍran deg uxxam-agi? Ay yemma, d acu-ten idammen-agi? Acu yeḍran? Yemma, d acu yeḍran deg uxxam-iw? D acu, Nadia? Allô, Samia. Samia, ali-d, ali-d, ɣiwel, ad kem-ttṛaǧuɣ, ɣiwel, ɣiwel. Ah, ɣiwel, sima ad d-tawḍeḍ ad m-d-iniɣ, ɣiwel. Aql-aneɣ, aql-aneɣ. Kker, ur iban d acu yeḍran deg uxxam-agi. Yalla, ay. Yalla, nruḥ. Wa, axxam akk yerwi. Acu yexdem da Ɛebdelqader-nni? D acu yexdem? D acu? Twalaḍ, twalaḍ amek i d-ufiɣ axxam? Lḥal yakk attan terwi, wali, wali. Acu yeḍran dagi nit? Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara, kecmeɣ-d, ufiɣ-d akk liḥala terwi, wali, attan ddunit akk tegleb. Ula d la douche ufiɣ-tt-id teččur d idammen. Awah, mačči d imakaren. D imcumen-nni. Awah. Ɛla ḥsab lḥala-agi, ɛnan-t-id netta. Yella wacu d-ḥewsen ɣer ɣur-s. D imi yetti akk uxxam. D acu-t winna? Akken i d-yenna Kamal. Usan-d ar ɣur-s. Imi usan d acu i ufan, sdegdgen-t. Wagi d atiki n la pharmacie. S wacu i d-yuɣ ddwa. Samia, lukan ad yili yenɣa-t? Ncallah, ad nethenni seg-s ɣef tikkelt. I kemm, acu tettraǧuḍ dagi? Ad uɣalen ad ɣ-afen dagi, ad ɣ-tkemmlen ula d nekkni. Neɣ Samia, tkemmleḍ-iyi. Liḥala ideg lliɣ, kemm ay d-thedreḍ lehdur-agi. Ula d taxxamt ur teslik ara. Wekleɣ-ak Rebbi Ɛebdelqader. M-d-iniɣ, wten-t, axaṭer ulac d acu d-ufan ɣer ɣur-s. Ncallah ad s-bernen tamgerḍt, ad nethenni seg-s. Seg wass-nni amezwaru i d-yekcem ar ddunit-nneɣ, ur nwala ass amellal. Ur t-nɣan ara. Wten-t, ddzen-t, ata, iruḥ yuɣ-d ddwa, yuɣal-d. Twehmeḍ. Atan mazal ddwa dagi daɣen. Awa, yella acu d-nudan ar ɣur-s. Dimi ḥewsen-d akk liḥala dagi, gelben akk ddunit. Samiya! Kamal! Samiya, arwaḥ! Qqar kan d ayen i ttxemmimeɣ. D tinna. D tinna, ih. Aṭas i yellan. Tmeqqer temsalt-agi. Am d-iniɣ, tagi ma ur t-nɣin ara, atan ad ikemmel ussan-is di lḥebs. Lukan d netta kan ay ibaṣin, maɛlic, ugadeɣ ad iglu yes-neɣ. Ncallah ad iglu di lḥebs, ur nethenni seg-s. I tura d acu ara nexdem? Tagi ilaq ara ad teqqim ɣur-kent. Anfemt-as. Nekk ad ḍebbren aqerruy-iw. Aha, ɣiwel tura, mačči alamma uɣalen-d ad ɣ-d-afen dagi. Ad d-awiɣ iceṭṭiḍen-iw ad d-uɣaleɣ. Glu-d ihi s ucekkaṛ s wacu ad tɣummeḍ tagi. Ad hedṛeɣ i melmi bɣiɣ, akked wumi bɣiɣ. Win umi ur yeɛǧib ara lḥal, atan lḥiḍ ɣur-s. Acu i tḥesbeḍ iman-im? Ha? Ulac win i kem-iḥesben ma teẓriḍ, ha? Hḍer iman-im. Ur tessawḍeḍ ara ula d nnefṣ-iw. Neɣ dayen ass-agi iban-d wudem-im. Setḥimt s yiman-nkent bezzaf. Acu-t wannect-a? D nettat i d-yezwaren. Yak yuɣ tannumi weḥd-s i yettɣimi. Acu ad tt-id-yawin ass-agi ɣur-i? Teẓriḍ, ur sɛiɣ ara lweqt ad hedreɣ akked yiwet am kemm. Asmi ara d-tekkreḍ, si lbiru ɣer wayeḍ, ad tettqellibeḍ win ara yaɣen ijerbuben-im bessif. Nekk la ttnaqameɣ akka. Acu ara ḍer iman-i? A tizyiwin-im a tettin deg yexxamen-nsent, ula d udem-im atan yekmec am yiniɣem si tisimin. Ciwen i kem-id-yesserfan di berra, ad d-terreḍ urfan-im fell-as, a? Dayen, ṭṭfemt ɣer lḥedd-is. Berkamt, setḥimt. Ulac leḥya ɣer yiwet am ta. Akka ad teẓreḍ acu i teswa. Lukan deg umkan-im i lliɣ, tili acḥal akk segmi ɛellqeɣ iman-iw. Ulac win izemren ad d-yeqqimen yid-m ula d 5 dqayeq. Win ara d-iqerrben ar ɣur-m, ad yerwel yerna ad yettu isebbaḍen-is. D acu yeḍran dagi? D acu akka kent-yuɣen? Si ṣṣbeḥ i la wen-t-id-selleɣ. Teggummamt ad tsusmemt. Anda akka tḥesbemt iman-nkent? Di ssuq i tella? Ur tessetḥimt ara. Alamma yesbehdel-ikent bnadem. Aya, kul yiwet ad telhu d lxedma-s. Mačči tin yesɛan leḥsab d tayeḍ ay t-id-awi rrbeḥ. Tfehmemt? Wagi d amkan uxeddim. Mačči d ssuq. Ur d-zziɣ ara ad wen-t-id-ɛawdeɣ, ha? Atan d acu d-trebḥem tura, ah? Tin iburu. Am ijerbuben. Aha kan am testafiɣ, ah. Aha kan am ijerbuben, aha. Amek ad s-nexdem tura i waki? Anef-as tura wagi, nniɣ-am, nekk ay ḍebbren aqerruy-iw. Wagi ad yeqqim ɣur-i. A Kamal, ẓriɣ ur k-ttawiɣ ara lbiru, ad nɛeddi uqbel ar s axxam. Yallah, yallah. A yir zzerriɛa. Tessneḍ lweqt deg ur tettruḥuḍ ɣer uxxam-a? Teḥsiḍ ur yi-ttafeḍ ara dagi? Teḥsiḍ ulac-iyi dagi? Meɛna anda truḥeḍ seg ifassen-iw, anda truḥeḍ ad kem-ṭṭfen ifassen-iw. Wi-t win i yellan yid-s? Ilaq ad ḥsuɣ. Ṣaḥḥa ya Rebbi, ṣaḥḥa. Ad ḥsuɣ anwa keččini. Ad k-ṭṭfen ifassen-iw. Wwint-k ṭumubil, à l'aise. Kif kif-ikent. Kif kif-ikent. Ulac tin iḥezben deg-kent. Am kemm, am weltma-m-nni. Tserbiya d-rebbaḍ a Si Lbacir. Tagi d tullas, d tittzuxxu. Ruḥ, ruḥ, à droite, à gauche, anda m-yehwa ruḥ. Deffir-m, deffir-m. Ah, Saɛd, msa lxir. Tkecmeḍ zik ass-a. Wellah, ar ɛyiɣ ciṭuḥ, nniɣ-as ad kecmeɣ ṣafi. Aql-ikem la barka ass-a. Ddeqs-iw. Ad tt-id-umreɣ. Keččini tbaneḍ teɛyiḍ. D ayen yeǧǧan ad kecmeɣ ṣafi. Aql-i yebṣer. Ay, ay. Ihi, aql-i ad ruḥeɣ a Si Lmajid. Yella kra i teḥwajeḍ? Yerbeḥ. Azekka, ncallah. Ɣileɣ ur d-tuɣaleḍ ara. Dayen, ttuɣ kra n leḥwal-iw, usiɣ-d ad ten-awiɣ. Ulac wi d-iseqsan fell-i? Ala, ulac. I Si Lmaǧid? Ala. Lameɛna lukan ad teẓreḍ acu yeḍran dagi. D lxir kan, acu yeḍran? Ur yessefqaɛ ara. Nanna n Faṭima, ulac acu i teǧǧa. Faṭima daɣen. Mačči alamma d ass-agi i tt-tessneḍ. Teẓriḍ-tt akken tga. Izmer lḥal mačči deg wass-is i tella. Neɣ ahat tusma tekkseḍ amkan-is. Hakken ad hedṛeɣ yid-s. Xaṭi, ur s-heddeṛ ara. Ula d nekk ur s-ǧǧiɣ ara. Nettat teqqar-d, nekkini ttarraɣ-as. Nniɣ-am, d lawan ad ruḥeɣ. Azekka, ncallah. Di lehna. Ɣur-k ad ttḥadar iman-ik a Kamal. Ur ttagad. Ttḥadaret iman-nkent kunemti. Ẓriɣ acu xeddmeɣ. Ncallah. Ihi ǧǧiɣ-ak lehna. Ah, teslam. D ameddakel am gma. Wellah, lukan ad twaliḍ liḥala-s, ar yettɣaḍ meskin. Qrib 30 iseggasen ayagi netta deg uɣbel-agi. Di leɛnaya-m ur texdimeḍ ayen umi tzemreḍ. Ur tettuɣ ara lxir-im. Tanemmirt-ik. Ruḥ di lehna. Bah, bah, bah. Acu tecbeḥ tayri n tmurt-nneɣ. U yerna teččur d iɣersiwen. I ddwa-inek teswiḍ? Mazal mačči d lawan. Ttwaliɣ d akken tqellqeḍ. Ad k-sugreɣ lxaṭer, ur ttɛeṭṭil ara ddwa. Ini-yi-d di leɛnaya-k acu ara ternu nnig wannect-agi irkelli, ini-yi-d. Tesliḍ i tewwurt? Ad iniɣ d nettat. Mselxir fell-awen. Axir. Axir. Mselxir, ɛeslama. Ayɣer akka tzeɛfeḍ ɛni? Lawan-agi i d-keččment tullas s axxam, neɣ? Neɣ teẓriḍ anda ruḥeɣ? Ala, tili teqqimeḍ kan ama d ttnaṣfa-agi tkecmeḍ-d. A baba, ad k-ttwaliɣ tekkreḍ deg wusu. Ɛyiɣ a yelli deg umeṭreḥ ass kamel. Ma mačči d taguni, d tawaẓla. Ferḥeɣ imi k-id-ufiɣ dagi. Ṣaḥit. Lameɛna, anda ɛeddiɣ ass-agi, nerja-k. Xas nekk d yemma-m, qrib i d-ffɣen wulawen-nneɣ si tmerjiwt. Ad k-teqqar ur ɛeṭṭleɣ ara. Ruḥeɣ ɣer uxxam n Ɛebdelqader. Ad s-sṭebṭubeɣ ur t-ufiɣ ara. Syin akkin uɣaleɣ ɣer lbiru akken ad d-awiɣ dduzan-iw ad d-aseɣ, ufiɣ lbus-nni i d-ittawin ar dagi iruḥ. Ṭṭfeɣ-d aṭaksi, ḥeṣleɣ di la circulation. D aya. Ad txeddmeḍ kan ṛṛay uqerruy-im. Ur ɣ-terriḍ ara yakk di leḥsab. Ay, ad kkreɣ ad beddleɣ, ad d-aseɣ ad kem-ɛiwneɣ deg wayen i m-yehwan. Lukan tiṭ-im ay tɛawneḍ, tili d-tusiḍ zik, nuqem afus deg ufus ay tɛawneḍ. Mačči ad teǧǧiḍ-iyi-d armi kfiɣ irkelli ccɣel ay tɛiwneḍ. Ur ḥwaǧeɣ ara, ṣaḥḥit. Ah, ur ḥerṣ ara taqcict teɛya. Tenna-yam-d d ṭṭaqa n tkerwas i tt-yeṭṭfen. A terna ttawil usiweḍ lawan-agi yettxaṣṣa. Nekk i ixuṣṣen, ma akka lliɣ gar-awen.